igo omo women representative we county yo Jerusha Momanyi litkolera baka gotarira chinsemo au anene ase ewodi ya gosase ewodi ya Rigoma se kenyoro kia menyenche nabo igorio manga eri usangana bamenyi bechinsebekyo asetaro ya enigo Jerusha nyarakobwa wikirania umuroberio boko enana mago chiase ekiombe ekemobuna enchire ya moyo kubasira na kweneke buna banyareko baba kwegendereria sobugima bwabo bwakira rituko Paul Kapokara norobotero asenchira yobime gukwana chinga kiatarire kiombe kemo kurwa igalsin seme chiga chekanyaro gya tondoli egego tokemeye wadi ya Rigoma ebunge ya haboge tutu bobiga bwa masaba wakilishi bwa basubati kurwase county ya Nyamira musubati Jerusha Momanyi igalire renga wekati kunyara kabaga gusire byombe inse yoburai bwae ngo supportinde abasaye ngo supportinde abalemavu nabo ngo supportinde women groups so ngo nakotebanda sisi ngo chichi group chiria tayari chitarebanga chigendere konya kwebanga because nalire iranga ninya ko etase bare ne bibesa birie bika serikali ngete ngonya kotebanga serikali yale gwanje tomente so that kire kenyoro geikere kire kiombe geikere konyora empowerment kurwase ase ekiti yanka okwana bosi bo banyakiomba bo boigo nigagendera ko bagakubasegeta batikunyara ko bakwene kibunango erike bali na kwebwatanya sebyombe binenchire yemo yogo konywa asanyara ko bagakubwatoka mali tukeriga lya lero chusi na renge doti mugrango ande na renge west rombo gitusuga igande egento mono maite to gotebia bantu baito bakora application egento batagite so to gochigoika twanyora they are applying for tents na sengi chichi tent bono iga echire like hot cakes ekiaira nkoreta chire chibese ekero chikorentishwa gochisiko ekera abantu babwata matanga ekera abantu babwate meyege miyaba yechinyangi na meyegende yose gotoka ase binyoro byaito Jerusha nigagendera ko bagagosegeta abanyakiombe bande ochikunyara ko bakwene kibunango tumeka bali byombe likwegendereria asakwerera obuya bw'ekyema nako basegeta abanyakiomba abo gutumeka kyema ekyo buya bunenchire ya moyo kwenyorera ebisagwa ono igomete chinyomba chititwagajete ekibwate chiru muchinga nande biro biri twachi tukagore binene byechisoba mbiri gwanchera na bantu baikaraza na abantu ikobi nyomba so chitenti ekirana na chikobe kusiko ekara abantu babwate kende gyose bakogamba bagambira witini etenti genke nyomba so na inchira bana arambuya tigatonya ko empower our communities as its welfare chaito as abantu bali ready bagokora business wetera ase chitenti echi hende bono nanyoranga they want tents wana kera bangina batagite chitenti gore na chinko baga nyina bo mwakilisho jeigani gagendera ko bagagosegeta bananchi ko ene kibuna kolinda bara mazingira asaba bodi gusimeke metena ko ruisie metemebe bunabone emelingamo ase chindoche elio kolenda lire nabo igokolenda amazingira na abana baito mbaroro bari scouts tutagete ko soma na environment yo chikolendwa abana abuna barutu abaleteri uniform elinde tabao moyo koruga iga baende ko soma na abana bandi chiskuru chinde elinde amangana ya environment arendwe wetera abantu abana baito aba scout nabo igemete eyetosimegete erendwe lakini yerange ne chindoche yekojwa macha mange munabone emelingam gotwateba etena chikorwororo elinde government yaito eto emete miya eyekoba etari gukora amachi koruroche linde kiro montasi mekomote oyora mokonye kosomia abana baye bose kolenda environment kolengana na asali niko bagagendera ko bagakogokera okwena no kwe university ko cha Sorgongo rwe county ya Nyamira asaboliro kwigwana kwene kibegatia baraye bunenchire ya moyo kwenyorera university jegera konya gukina masomo meyo Sorgongo rwa gusiana ne kurwase county ya Nyamira hatukuwa na university katika county yetu na vile alituahidi ya kwamba tukifanya haraka hata tutayasapewa hiyo university kwa hivyo ile challenge kidogo ambayo tuko nayo ni mahali gani ambapo hiyo university itakuwa ginko reporter getaseni kya obwanchete kya Ndize TV kurugigase county ya Nyamira inche igongoro kwa Polycarp Okara.